Wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika, ũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala me mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyũmbe wa Matungulu Stephen Mule kũweta atongoi me silikalĩnĩ nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ĩla meũlũngwa. Mũnini wa ngavana Masaku kũkũlya mavata ma ene nthĩ mavĩtũkw'e mbee ĩvinda ya ũneenany'a. Nimrod Mbai kũweta ũla waĩ mũsumbĩ wa Nigeria Olusegun Obasanjo ndena ũtonyi wa kũtongoesya ũneenany'a va Kenya. Na ĩkumbi ya siasa twĩsisya ĩũlũ wa mavuso ma kĩũteti ma Azimio. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũatĩanĩe ĩmwe na tũiatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule nĩ wakũlya President William Ruto na mũnini wake metĩkĩle yĩla matavw'a ũw'o nĩ atongoi ala angĩ na kũeka osa matambya kũmavena ũsesei yĩla meũneena ũw'o. Mule aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendeeye kwĩthĩwa na maũmũ va nthĩ ya Kenya, na vai ũndũ ũngĩ ateo a Kenya kwĩyũmĩĩsya na ũndũ maũndũ mailye, nũndũ silikalĩ ya oyu ndĩũthĩnĩkĩa mwene nthĩ kwĩanana na Mule nesa, na kĩlungu kya myaka 5 yathela now'o kũkethĩwa na ũsakũani. Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua aiweta ta methĩĩtwe mayathana maũndũ mate kwĩanĩsya kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, na ve waĩlu maneene kĩla matonya kwĩthĩwa mayĩka. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Kyeleni nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matungulu. Amwenda president wa nthĩ ĩno ya Kenya na mũnini wake metĩkĩlae kĩla meũtavw'a na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na kũeka kwosa matambya na kũmavena asesei moo kwĩthĩwa maendee na ũtetea mwene nthĩ wa Kenya. Mheshimiwa Ruto na Gachagua, lazima msikize Wakenya, mpende msipende. Na maneno ya vitisho ya kushika waheshimiwa na viongozi wa Kenya na kupokonya viongozi security. Mi sitaki security, security yangu ni watu wa Matungulu na Mwenyezi Mungu. Na nitakuambia ukweli mchana, Wakenya wamefinyiliwa. Mafuta imeongezeka, unga imeongezeka, shule karo imeongezeka, maisha imekuwa ngumu, na hiyo ni ukweli, upende usipende. Mule aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmatonya kũendeea kũeta ĩtina wa mũtalatala wa ilovia kũvĩtũkĩthw'a, na no nginya ene nthĩ meyove kavyũ kũlĩ kũendeea na ũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle, kwĩthwa kĩkũnĩte andũ onthe ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ na ala mate silikalĩnĩ. Aiweta kana ĩvinda ya myaka 5 no yĩũthela na silikalĩ oyu kwĩveta ũtongoinĩ, na kana ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte ene nthĩ nĩmaĩle ũsisya ũtongoi ũla meũsakũa wa ũmatongoesya vaa Kenya. I want to tell Kenyans, koti imeinua ile mshipi ilikuwa imefunga finance bill. Wakenya lazima mkaze kamba, kwa sababu mambo itaendelea kuwa magumu. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi, tuvumiliane miaka 5. Hii serikali tutapeleka nyumbani asubuhi. Mule aweta ĩngĩ ona kwĩthĩwa mwene nthĩ ndena ũvinyĩĩka mawatho ala methĩĩtwe mayuma silikalĩ nene mayĩanĩa, ve waĩlu atongoi ala me silikalĩnĩ makawetaa kĩla matonya kwĩka mwene nthĩ na kũeka ũmũnenge wĩkwatyo na mwene nthĩ kwĩsa ũkw'a ngoo atona ũtethyo. Mheshimiwa Gachagua, uongo uache. Tulikusikia juzi ukiwa kule Italy. Unadanganya dunia mzima ati Kenya ndio nchi iko na the best school feeding program. Nataka kuuliza hawa wananchi, paa Cheleni, hapa Cheleni, watoto wanapewa chakula na serikali kwa shule? Alafu unaenda kudanganya nchi mzima, dunia mzima. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mule amwenda ngavana wa kaunti ya Masaku vamwe na amemba ma mbunge ĩno kũthũkũma nesa mwene nthĩ wa kaunti ĩno, kwĩsũvana na ndeto syonthe ila itonya kũete ũaanĩku kwĩ kaunti ya Masaku, ĩndĩ kwongelanga kĩthito kũthũkũma mwene nthĩ ĩvinda ĩla manengetwe kũtongoesya kaunti ĩno ya Masaku. Lakini nataka kuhakikishia serikali ya Machakos County, nitawashika mkono, lakini kama hamtafanyia wananchi wa Machakos kazi, mimi na nyinyi. Susususu, kolokolo, na nzukũ, na mĩieka na mheshimiwa Mule, mamumya mĩlunganĩ yoo, mathũkũme mwene nthĩ. Amaleo thũkũma mwene nthĩ, nthĩ wa mawaka legeni. Fanyie wananchi kazi. Nataka kuambia hawa wananchi, hii watu wamekuzunguka wanakuletea udaku. Na hawakuelezi vile wananchi wanaongea chini na mashinani. Wanakupotoza. Na mimi sikuwa nakusupport ili kwenda kufuatana na kila mahali. Nilikuwa nakusupport hawa watu na hawa kina mama wapate kazi. Mũtongoi TV kuma Kyeleni Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi ngalĩko ya ũlei na ala me ũtongoinĩ maiye mavata ma ene nthĩ mbee ethĩwa nĩmeũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũete wĩw'ano. Mwangangi aineena kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku nĩwaumbũla kana atongoi nĩmaĩkĩte, kana nĩmaĩlĩte kũkwatana vamwe na kũneenanĩsya ũndũ meũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ndaneenea kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwakũlya atongoi ngalĩkonĩ syonthe mesilye ũndũ meũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, ĩndĩ ti kwia mawendi moo mbee na angĩ kũvalaany'a mũuo. For sure, tuendelee kuomba. Cost of living too high. Kila kitu juu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu mambo ikuwe sawa sawa. Lakini niwakumbushe, 2002, wakati rais mstaafu mwenda zake Mwai Kibaki tulipomchagua, life was almost, Kenyans were almost hopeless. God loves this country. All is going to be well. Mambo inaweza kuwa ngumu saa hii, lakini naamini Mungu aliye hai, Mungu nimempigia magoti nikamuomba, all is going to be well. Our God we pray, hakufanya vibaya kutupa yule MCA tuko na yeye. Hakufanya makosa kutupa gavana ambaye tuko na yeye kwa wakati huu. Na vile vile, naamini familia zetu sisi tutakuwa na mambo itaenda kuwa salama. O kavindanĩ kau nĩwaelesya kana ethĩwa nĩvekwĩthĩwa na ũneenany'a, atongoi asu maĩlĩte kũia mavata ma ene nthĩ mbee vandũ va kũia mawendi moo ene mbee, nũndũ ene nthĩ kwa oyu nĩmaendee na ũkũnĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle, aingĩ moo makosete ilovia sya kwĩanĩsya mavata moo ma kĩla mũthenya. Tumeona kuna dalili ya mazungumzo at national level. Kuna kitu kwa mahubiri ya leo imeniguza. And I will base my last comment on that, na niketi chini. I wish watu waendelee, viongozi wetu waendelee kuongea, wasifunge mlango wa mazungumzo. Mazungumzo tuendelee kuongea, lakini tusisahau na hawa wananchi. Kwa hayo mazungumzo, wananchi wetu tuwaweke mbele. Tusisahau na wananchi wa Kenya. Mambo ikiendelea kuwa mzuri, isikuwe mzuri kwa viongozi, ikuwe nzuri kwa raia wa Kenya, kwa nchi. And that is how we are going to prosper as a county and as a country. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masaku. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwavũthĩĩsya kũkonanw'a kwa ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Nigeria Olusegun Obasanjo nthĩnĩ wa ũneenany'a katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na Raila Odinga. Mbai eweta kana Obasanjo nde na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a, aiweta nĩũemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mũuo ku nthĩ ya Nigeria. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui East Nimrod Mbai nĩwovie vaasa wendekethyo wa kũthokywa kwa President ũthyũmũe wĩa wa nthĩ ya Nigeria, Olusegun Obasanjo, kũtwaĩĩsya ũneenany'a katĩ wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga. Aiweta kana President ũũ nde na ũtonyi wa kwĩka ũu nũndũ ndesĩ mathĩna ma nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kya kelĩ, o nake nĩwaemiwe nĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a nthĩ yake ĩla yaĩ na mathĩna tano. Tunaambiwa tunaletewa Ambassador Olusegun Obasanjo ati ndiye atakaa chini katikati ya Raila na Ruto waongee. Nigeria kunapiganwa na bunduki, wacha sisi hapa tutapigana na mawe. Obasanjo kwao ni bunduki. Halo? Nigeria kunapiganwa na nini? Na bunduki. Na Obasanjo hajasuluhisha hiyo. Sasa anakuja kusuluhisha yetu ya mawe. Kwĩanana na Mbai nĩ kana nthĩ ĩĩ ya Kenya yĩ na andũ matonya ũtwaĩĩsya ũneenany'a, na ti lasima mũndũ ũngĩ kuma nthĩ sya nza oke ũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ. Ĩngĩ aiwete kana ketha ve ũneenany'a ũkũtwaĩĩsw'a, no nginya wĩkĩwe kyeninĩ mbee wa isese sya maũvoo nĩ kenda kũmanya ũtheu wa kĩla kĩũneenanĩw'a. Mbai ĩngĩ nĩwaũlwa mũtĩ Raila nũndũ wa kwĩtha kĩla ĩvinda aitũmĩa nzĩa sya ĩtina sya kũlika silikalĩnĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Si maandamano imegonga mwamba? Si imegonga? Sasa wakati imegonga mwamba, wamesema sasa tuite watu kutoka nje wakuja wakalishe Ruto na Raila chini waongee. Sasa ajenda ya hii mkutano ya Raila na Ruto na huyu mtu wa nje, ajenda ni nini? Ajenda hapo, hiyo, nyinyi mnaona ajenda hapo? Tuwekwe kwa TV kubwa, TV zote ziwekwe screen, tuwekewe live, watu wa Kenya tukiona. Chebukati akae pale, halo, Martha Koome akae pale, Kenyatta akae pale, Ruto akae hapo, Raila akae hapa, Wajackoyah akae hapa, yule jamaa mwingine akae hapa, si ndio? Wao watu waongee, sisi kama Wakenya tukiona. Mbai aneenea ũu kanisanĩ ũmwe wa kĩlio mbunge kya Vihiga kavindanĩ kala eatĩanĩte na atongoi angĩ ma silikalĩ kũtetheanĩsya umya wa ilovia kanisanĩ ũsu. Usione kajiti kako kwa macho ya ndugu yako, usahau kimuti iko kwa macho yako. Obasanjo wako na muti kubwa kwa macho, watu wanauana na bunduki, watoto wamekuwa abducted huko na hajasuluhisha, alafu tunaambiwa anaweza suluhisha shida ya Kenya. Shida gani? Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Azimio kwa ĩvinda yu yĩthĩĩtwe ĩyumya nganda kĩvathũkany'o sya kĩũteti kũsukuma silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ ĩkakima ngũka. Maandamano ala manavangĩthaw'a nĩ ngalĩko ya ũlei mayoneka kũemela ĩtina wa silikalĩ ya President William Ruto kwĩyĩava kana vai maandamano meĩtwaĩĩw'a va nthĩ ya Kenya, maiweta ta methĩawa ma wanangĩko wa malĩ na ikw'ũ sya Akenya. Kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩthĩwa tũithiana mavuso ma kĩũteti ma Azimio. Kavinda kaa wĩto wa ũneenea ũendee na kumw'a ngalĩko syelĩ, ũvangĩthĩtw'e kũtwaĩĩw'a. Benjamin Mwaka na mwandĩki witũ wa maũvoo. Ateti ma ũlei methĩĩtwe savalĩnĩ ndaasa kuma ĩla ũsumbĩ ũmwe wa Kenya Kwanza walikile kĩvĩlanĩ kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ ya kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. Mwambĩĩonĩ, Azimio yawetaa yĩenda kula mbĩtu ithui imwe, vamwe na mĩtambo ya sava sya IEBC kumana na kĩla mawetaa nĩmo masindie kula mbĩtu. Maũndũ aa nĩmanesie kũthanthaa mũsukumo silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle wongeleka. Ĩngĩ, ũteti mũvyũ wa mwĩao mweũ wa kĩnandũ walikwa maũnungunĩsyonĩ ma Azimio. Mawendi aa onthe maiw'a mesanĩ ũneenanyanĩ wa bipartisan na mongelwa vinya nĩ maandamano ma kĩtai. Ii syonthe syĩthĩĩtwe siendee kuma mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. The other side gave us their second league to negotiate with our people. But as soon as the tempers went down, the temperatures went down, they called off the talks. They were no longer interested in those talks at all. We had very fundamental issues which were being discussed, and these people just absconded and went away. What were we supposed to do? To sit and remain quiet when they then imposed the finance bill on us, now an act of parliament? The cost of living is rising up. So we had no other option. The genesis of the problem we're having today is, of course, the tax bill. It was a bill at that time, and Kenyans protested that the cost of living was already too high, and that this tax bill, if it is passed, was going to actually increase the burden on the people. Na ĩtina wa mũtalatala wa kĩnandũ kũtw'ĩka mwĩao na ũneenany'a wa bipartisan kũthela, vanaĩ na maandamano maingĩ o na ma mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩo kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, ateo syĩndũ ii syonthe nĩ ikimĩte ngũta syĩthĩĩtwe iteũsyaa matunda o na vanini kwa ateti ma ũlei. Silikalĩ yĩũngye na ĩvĩndĩ ya mũongo kana ĩyĩsa kũvĩngĩĩswa nĩ ũlei kwĩsĩla maandamano ma wanangĩko kavindanĩ kaa yĩendee kũthũkũmĩthya manifesto yake. Twĩamba kwĩthĩa twenda, nĩtũkwĩtya kĩw'ũ, nĩtũkwĩtya masilanga, nĩtũkwĩtya sitima, nĩtũkwĩtya twĩkĩwe mavalava ma lami, na twĩtw'ĩka aĩ andũ aa namo me ngalĩko ĩno ĩngĩ menda mavĩvye nũndũ wa kwĩthĩa menda kũkethw'a. Ti maandamano ma syĩndũ itheeye, nĩ silikalĩ ĩnĩenda kwoswa na mũango wa ĩtina. Either tukubaliane, uongozi ya Kenya itaamuliwa kwa kura ama itaamuliwa kwa fujo? Si inaamuliwa kwa kura? Sasa fujo ni ya nini? Na yu ũneenany'a wa bipartisan nĩ ũmbi wote, na ateti aa ma ũlei nĩmethyũũie ĩngĩ na kũkwatĩanĩa na silikalĩ kũneenany'a kwĩsĩla ũneenany'a mweũ. Ũtũmani ũla anene ma ngalĩko ii ilĩ mbunge veĩthĩwa syĩndũ imbya itano sya vata sya kwĩkalĩlwa nthĩ kwa vamwe, ũseũvya wa IEBC imbya, kũthũkũmĩthw'a kwa wĩananu wa mĩvae, kũĩmĩa kĩ-mĩao kĩnandũ kya ũthũkũmi ilionĩ mbunge CDF, ovisi wa ndongoi ya ũlei, o ũndũ ũmwe na mũnene wa maminista. Wĩw'ano ũla ũnavikĩiwe ĩtina wa president wa tene wa Nigeria, Olusegun Obasanjo, kũkomana na ngalĩko ii syelĩ, nzama ĩĩ mbya yĩthĩwa na amemba 15 kuma kĩla ngalĩko. Let us reason together. Watu wakae chini wazungumze. That is the only way. Na mimi siwezi kaa chini na watu wale nilishinda. Siwezi. Na tumeambia rais wetu, wale watu alishinda, asikae chini na hao. Tĩikwenda kĩndũ kyũneenwa andũ mavithany'a indo naku nthĩnĩ marumunĩ. Nĩkyumalũkw'e televisioninĩ syonthe sya Kenya. Ruto ekale nthĩ vaa, Raila ekale nthĩ vaa, Raila apresent case yake, andũ ma Kenya nemo mediators. Uliona hata hiyo last time, walienda wakakaa chini wakaongea, mwishowe Raila akasaidika, Kalonzo akawachwa nje, hakuna kitu alipata. Alipata vitu zimeenda. Because they were done in secret. Because they are not issues affecting Kenyans. Lakini wakisema wanataka mikutano huko kama wamejificha, it is not about us as the public. It is about them peke yao. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi nadeal na hawa. Ateo kya kũsengy'a nĩ kana ĩtina wa kũmba ũtee maandamano, ũneenany'anĩ ũũ imbya ũla ũvanĩĩe kwambĩĩa, vaina ũneenany'a ĩũlũ wa kũtheesya ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, na ũla wĩthĩĩtwe kanyw'anĩ wa ateti ma ũlei maandamanonĩ moo ma kĩla ĩvinda, ti kĩtuĩ kĩmwe yu kya kũneenanĩw'a mesanĩ ĩĩ imbya. We disown the statement by Honorable Ichung'wah. Azimio had nothing to do with it. And the difference between our issues and theirs is the issues affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. That is the starting point. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Yeah, go deal with the issues that Kenyans are raising, right? When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Mimi naendanga kila siku bungeni kujibu maswali ati unga ilipeanwa, sijui haikufika, ilienda wapi, sababu wakora sijui walienda nayo wapi. Because what they were supporting is consumption. Kila wakati unapewa chakula, ukipewa chakula asubuhi, saa 8 uko na njaa, jioni uko na njaa. My friend, Lazima uzalishe chakula, ujilishe mwenyewe. Ukitegemea chakula ya kupewa kila wakati, hautaweza kushiba. Unajua, jana nimewaambia mimi niko tayari kuongea na nyinyi, lakini tunaongea mambo moja. Wacheni, kama wewe ni kiongozi wa sasa, ama wewe ni kiongozi wa jana, ama wewe kiongozi wa kesho, musipange mambo ya vita Kenya. Mambo hatuwezi kukubaliana ni kununua vijana ati wafanye vita, ati watu wauane, Wakenya vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu mali ya umma. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadiliana, lakini we cannot negotiate about violence. Violence must stop. Na hakuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma. Haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama na biashara yao na mali ya umma, and that is not negotiable. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwenda ene nthĩ kuma kaunti ĩsu ya Makueni na ala makwata ĩvuso ya kũthũkũma nthĩ sya nza kũtũngĩĩa vinya woo nthĩnĩ wa kwĩka maendeeo kauntinĩ ya Makueni isionĩ ila maumĩte, ũndũ ũla waweta kana nĩ wa vata kũĩkĩĩthya kana kaunti ĩsu nĩyeana kĩũkwati. Mutula aneenea ũu kavindanĩ kala ekĩte kũsisya mũlati wa ngwatanĩo ya ene nthĩ amwe kuma Makueni ala mathũkũmaa nthĩ sya nza, mũradi ũla nĩ wa mwako wa kĩũtandĩthya ũla wĩ ngalĩko sya Konza. Caleb Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Akĩneena kavindanĩ kala wathokea mũradi ũmwe wa mwako kuma kwĩ ikundi ya Kenya ala mathũkũmaa nthĩ ya Ireland na ũla wĩ Konza, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana kaunti ya Makueni na nthĩ ya Kenya yĩna mwanya wa ũkusya akũni ma viasala kuma nza, kũu akenda onthe ala mathi ũthũkũma nza kũsũanĩa kũka na kwĩkĩa myako ya kĩviasala na maendeeo vaa Makueni, ũndũ ũla ũtetheesya kaunti ĩno kũana kĩũkwati. That there will be local content. The people here will be given jobs, materials will be sourced here, so that then there is ownership, ownership by the community. And that is the only way that we will protect it. And we are very happy with the chairman for this thing. It's a privilege as a county to receive guests who want to invest Makueni. We are informed that there are many others who have bought several plots. We have land. This is the county where land is available for investment. Mutula nĩwaweta kana kaunti ya Makueni nĩkwĩtha ĩkĩĩkĩĩthya kana nĩyakwatĩanĩa na onthe ala mekwĩtha makĩenda kwambĩĩsya mĩradi ya viasala na maendeeo. Keep insisting that Kenya is the best country we have. Those people who are out there are envying us. They want to come to Kenya, they want to invest in Kenya. We must open our doors. County Government of Makueni, we have given an unconditional support to all investors. We will give you whatever support. Where government fails in terms of bureaucracy, Makueni, through the cabinet, has given a clean bill of health to anybody who wants to come to invest, provided those conditions that we have set are made available. We have also given them facilities, and we are going to ensure that they have the necessary infrastructure. Mũradi ũũ wa Kenya kuma nthĩ ya Ireland wĩkonya myako ya ngolova ya vandũ vamwe, vamwe na nyũmba sya kĩviasala na maũndũ angĩ maingĩ. Kĩeleelo ne kwĩanĩsya mavata ma ala makekalaa vaa nthĩnĩ wa nyũmba ii. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. MCA wa wodi ya Mwingi ya Katĩ, Cornelius Kiteme, nĩwakũlya ene nthĩ mavikie kũlika ikundinĩ na kwĩyandĩkĩthya no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka kuma kwĩ ikundi isu. Kiteme aneenea kĩsionĩ kya Kalikoni kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya vala waweta kana o mĩtũkĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ikundi nĩmekwĩthĩwa mayambĩĩsya ĩseso ya kũtambũka ndũanĩ kũtwaĩĩsya kana kũsyaĩĩsya ũndũ andũ asu mena ikundi meũvikĩĩa na kũtetheka vamwe na kũkwata maũvundĩsyo. Lina Mũsangi na mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya aũme kĩsionĩ kya Kalikoni wodinĩ ĩĩ ya Mũinĩ Mwingi ya Katĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Cornelius Kiteme nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ikundi ta kwĩkĩĩthya nĩyatambũka kũkomana na ikundi ii sya ndũanĩ kĩthitonĩ kya kũmanyĩsya amemba ma ikundi ii nzĩa mbeange sya kwĩyũkĩlya. Silikalĩ ya kaũntĩ through the Department of Cooperative nĩkwĩthĩa iivikĩĩe ikundi isu nĩ kana isike capacity building, wĩthĩe no sitonye kũmanya ũndũ syaĩle kũtũmĩa mbesa syoo ila makwĩka table bagging na ila makwĩka makũkovethania, wĩthĩe no makwate optimum usage na optimum benefits sya savings isu syoo, na makwĩkwatany'a nĩ kana wĩthĩe no manengane ideas ila sitonya kũmatethya. O ta ũu nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩkatwaĩĩaswa isio sya ndũanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwookĩlw'a kwĩsĩla ikundi ii, kũkĩĩa ũkũlya ene nthĩ mavikie kũkwatana na kũseũvya ikundi. Ikundi ila siseũvĩtw'e nĩ iveti sitũ in our villages, makekwatany'a na makeregister na Department ya Social Services with the national government. Mavatanĩ moo ala domestic and even ala makwĩka business. Kwoou nĩasya department yitũ from the county government nĩtwĩsĩ na mĩvango, ona kwĩsĩla budget ĩla oyu ĩkwambĩĩa kũthũkũma, nĩmakwĩthĩa maovikĩĩa, maovisa ma county government nĩkwĩthĩa maovikĩĩa na maolika katika villages sitũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmathi kwona andũ asu at their localities, nĩ kana wĩthĩe nĩmamakwatany'a na mamatraini, nĩ kana wĩthĩe ikundi ino nĩsyongeleelwa ũmanyi. Ovisinĩ wa mũyumbe wa kaũntĩ ya Kitui, Irene Kasalu, aneena nake kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nũwetie kana ovisi ũũ wa mũyumbe ũũ ta ũthũkũmaa wĩ vakuvĩ mũno na ikundi sya ndũanĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Ga iveti mbesa sya merry go round. Mbesa isu siitũngawa, lakini syĩkalaa kĩkundinĩ na syĩĩsawa, syĩthĩaa sya iveti isyaũthie, na nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyokĩlya maendeeo moo. Mheshimiwa Kasalu nũnenganae maema katika ikundi, nũnenganae ivĩla katika ikundi, na nũnenganae matangi katika sukulu na masipitalĩ kana katika institutions. Ivĩla wa kĩkundi kĩĩ kya mũuo wa Kalikoni onena nũwetie kana amemba ma kĩkundi kĩĩ ta mena mĩvango ya kũtethya ala matetonya ndũanĩ kwa kĩĩ mokũlya ndongoi kĩvathũkany'o syĩvikĩe na kũendeea kũmakwata mbau. Ici sya ũtũinĩ witũ, nũndũ wĩ syana syĩthĩaa ikwenda ũtethyo, wĩse kwĩthĩa nĩtwaitetheesya. Aya, vo iveti ndiwa, wĩthĩe nasyo no twaitetheesya. Na community yonthe kũla kwĩthĩa kwĩna mathĩna. Ĩ kwondũ wa kĩtumi kĩu twakwata mbesa wĩthĩa nĩtũtonya kwĩka maũndũ asu, nũndũ yani twĩna woni, lakini mbesa nĩsyo tũte nasyo. Ngelekany'o, twĩndĩ wĩthĩaa na ikundi o ingĩ kũũno kando, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa yu twĩna ũthuthyo mwĩthĩanu. Yu ta yu ũthuthyo ũla twakwata nĩtwaa mĩlĩko mũno, na kĩla ndongoi syonthe ndonya kwĩkũlya sya ikundi kwĩsĩla kĩkundinĩ, nũndũ vai ũtethyo ũngĩ tũtonya kwona ta mũndũ mwene. Kwĩsĩla ikundinĩ wĩthĩe nĩtwakwatana, na ũkwĩthĩa kĩla kĩkundi kĩna mũtalatala kana mũvangĩlĩo wakyo, ũla ũndũ kĩtonya ũtethany'a na kũtethya community. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Moi Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi yĩtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Yĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa wasakũa kũendany'a naitũ tũmanyĩthye. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya Vilingi wa Maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa na Erastus Nzomo. Ngĩkwendea kĩwĩo kyaĩlu na kyumwa kyaĩlĩte. Tiwa nesa.